ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Дас-нанас маж дӀаяккха бахахь, маж дӀаяккхарна тӀаьхьа ду, цундела иза хилафи, разногласие йолуш масъалат хилча, Ӏелам наха аьлла, ден-нанна парзашкахь Далла Ӏеса хила мегар дац, хьиджаб дӀаяккха мегар ду, мегар дац нанас аьлча, шена зулам хуьлуш дац, дехар дац. И ша ара йоккхур яц. ТӀаккха кхидолу ламаз дита бахахь, ламаз, ну, парз суннаташ дита мегар ду, суннаташ цкъа, шозза, кхузза, раватиб чӀогӀа суннаташ дита мегар ду, хӀора дийнахь бахахь, муьтӀахь хила ца оьшу аьлла имам ГӀазалис а, Субкис а, оцу Ӏелам наха делла фатаваш. Цу тӀе а доьгӀна, маж готтур даиманна дӀайоккхийча, цӀена дӀаяьлча бахахь, мел йитина йита еза, делахь цара нагахь дӀаяккха аьлча, дӀаяккхарх иза дас-нанас аьллера аьлла, хӀунда аьлча къа долуш хӀума дац, и разногласие йолуш вопрос долу дела, суннат ю аьлларш бу, важиб ю аьлларш бу, лелийча, ца лелийча цхьа дер ду аьлла Ӏелам нах бу. Ну, церан хӀоранна шех талла далилаш долуш аьлла дешнаш ду. Просто делахь тоьлуш долу, цундела вай хӀун олу? الذي يرجح الدليل, далило толуш, далило толуш долу дош. Я важиб хилар ду, я суннат хилар ду.